Oh Jesus, hallelujah. Ufuna lo njani bazalwane? Lofunda kamnandi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mangangazi ngaphuca umbhobho. Hallelujah. Bayibonga inkosi yasezulwini. Funa bazalwane-ke kukhuluma ngaphansi kwesihloko lesithi hallelujah foundation. Hallelujah. Na ungachaza ngesiswati igama lithi foundation, bowungathini wena na uthi foundation ngesiswati ungathini? Angifa? Angekho sisekelo. Haleluya. Funa ukhulume kakhulu. Haleluya mayibonga inkosi. Sisekelo. Haleluya. Sihloko ke lesi moya waNkulunkulu lasibekile la ku 2026 kuSunday yekuqala. Haleluya. Haleluya. Sihloko lesithi foundation. Ngibaleka ngakasichazeli nje bangcwele lokho ukuthi leli gama lelithi foundation lisho ukuthini. Bantu besikole, leli gama lelithi foundation lisho ukuthini? Yes, silaphaya. Into lesisekelo lesekuqaleni kuqalwa ngayo lesisekelo. Amen. Shothi siqalo sento lethiti. Hallelujah. Lo mnye bekangathini? Hallelujah. Sisekelo mayibonga inkosi maybe mina bengingachaza abazalwane is the first part of an object that gives it a good shape of its body. Hallelujah. Mayibonga inkosi yasezulwini. Hallelujah. Yingxenye yekuqala yentfo letsite. Hallelujah. Mayibonga inkosi yasezulwini. Leyenta le mayibonga inkosi le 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 letha ishape tsite. Hallelujah. Hallelujah. Mayibonga inkosi ishape lekahle. Mayibonga inkosi yemtimba. Kwaleyo nto mayibongwe inkosi yasezulwini. Haleluya. I-foundation, haleluya. Asisiqaleni ke from lapha kuverse ngifuna nje sibambe two weyindawo nguLuka 6 from verse 46 siye 49 naMateyu 7 verse 24 siye 27. Asesiwafundeni ke lamagama lawo. Haleluya. Sesiwafunde sibuka ngaphansi kwesihloko lesithi usaya ngale la ungithela la ngumnandi ngakhona mina ngethu. Haleluya. La wangathi ngakhona mayibongwe inkosi yasezulwini. Haleluya. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Haleluya. So ke hamba ke Luka 6 verse 46 49 and Matthew 7 verse 24 siye ku 27. Haleluya. Luka 6 Luka 6 verse 46. Ningibitelani kuthi Nkosi? Nkosi nibe ningeti nalenginitshela kona. Wonke lota kimi eve emavi ami awente ngitanitshela ukuthi ufanana nani. Ufanana nemuntfu lowakha indlu, wemba kwashona, wase wakha sisekelo edvwaleni. Emanti netikhukhula kwagcwala kwaphuphuma emfuleni. Kwetama kuyakhukhula lendlu. Kuyikhukhula. Kwetama kuyikhukhula lendlu kodwa ayizange inyakade ngoba yakheke kahle le edvwaleni. Kodwa lona lova emavi ami angawenti ufanana nemuntfu lowakha indlu yakhe esihlabathini ngaphandle kwekubeka sisekelo. Yathi nase ishaywa ngemanti netikhukhula yashesha yawa. Yeka kubhidlita kwayo kwaba kukhulu. Oh Jesus. Hallelujah. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Hallelujah. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu muhle. Uyinkosi yezulu. Uphakeme. Yebo-ke yebo yikha Uyinkosi uyinkosi yezulu. Haleluya. Uphakeme Haleluya ngizolibonga Nkosi yami ke. Thank you Jesus. Hallelujah. Uyinkosi, uyinkosi, uyinkosi. Hallelujah. Uphakeme. Ngizolibonga. Ngizolibonga. Hallelujah. Asekupholele i-microphone. Abenikele umfundisi azothandaza. Elakha, elakha. Uyinkosi. Uyinkosi. Hallelujah. Uphakeme, uphakeme, uphakeme kakhulu. Hallelujah. Nkosi yami. Elapha, cela sikhulekele mfundisi. Babe wethu oyingcwele, uNkulunkulu onamandla, Dali welizulu nomhlaba, wena babe lohlala ekusithekeni, lohlala kwelesithathu babe lizulu, babe bukhosi nemandla nenkazimulo kubo bakho uNkulunkulu wethu loyingcwele. Nali lifu lakho babe lothe likhalipha kwendlula inkemba, lekhalipha nhlangothi zombili, lothe babe lingumlilo loqothulayo babe sitivutela indlelo lakho Nkulunkulu, siphambi kwakho Nkulunkulu nakulesikhathi lesi ligcobe lingene etinhlitiyweni tethu, alibe sandvo etingqondweni tethu, lidzabule tonke tibopho, libhidle tonke tinqaba negama likaJesu Kristu waseNazaretha. Khuluma Nkulunkulu, siwulalele, siyale Nkulunkulu, sithobele wena, akwenteke eyakho indzawo Nkosi. Cishe inceku somunxele nomlilo babe wethu onamandla, sokhele babe asavutha phambi kwethu, asokheleke nathi uNkulunkulu. Siyayidinga le mvuselelo, siyawadinga lamandla. Moya kaNkulunkulu, hamba hamba kulabancane, kulabasha, kubomake, kubobabe, babe ngena Nkulunkulu ngale foundation. Sisakhuluma baba, sakhuluma inceku yakho babe, asibuke sibone ukuthi ingabe Ikhaya phaya lihasi manda lihasi khaya bayayilo lihasi Uyakhepesele nelikhele mohose aliyekhe sakhamaya Iyosaya libahanda liyane. Oh mama, khuluma kwakho, ngizwi lakho, khuluma kwakho, nalo baba, khuluma kwakho, Ngomnyaka lana lesukhuluma kwakho Mose. Oh baba, siyabonga. Babe imvumo Yes Lord. Ngegama likaJesu. Ngifuna nje sikhuluma phansi kwesihloko ke, asesambe sambe kanye kanye mfundisi. Haleluya. Kukhuluma ke ngaphansi kwesihloko, haleluya, mayibonga inkosi. Lesithi sisekelo. Haleluya. Asesicale sihambe kanye kanye egameni likaJesu uNkulunkulu. Sisaqala lo mnyaka lo wa 2026, eliNkulunkulu uhlanyele waplanta empilweni yami engingangazi lokuthileni uNkulunkulu afune ukukhuluma ngesekelo. Yes Lord. Asambe kanye kanye egameni lenkosi. Ningibitelani ukuthi Nkosi, Nkosi, Uthi-ke lo mbhali, ningibitelani lokuthi Nkosi, Nkosi? Nibe ningenti lenginitshela kona. Uthi kube ningenti lokhu lenginte njani bangcwele, lokhu lenginitshela kona. Wonke lota kimi eve emavi ami. Uthi-ke wonke-ke lolo lota kimi eve emavi ami. Awende. Abese lamafa thina sawavile, abese uyawenda. Ngitanitshela ukuthi ufanana nani. Uthi-ke ngitanitshela lokho ukuthi lo muntu lona ufanana nani. Ufanana nemuntu lowakha indlu. Uthi-ke ufanana nomuntu lowenze njani bazalwane, lowakha indlu. Wemba kwashona. Haleluya. Lithi-ke lona bekade wakha le ndlu and wenze njani bazalwane, wabika ukuthi abe nempiki, abe nani bazalwane, abe nefosholo, agubhe, agubhisise. Haleluya. Agubhe, agubhisise, and nakagubha kushone, because wakha i-foundation yalento lebewukala. Haleluya. Wase wakha sisekelo edwaleni. Uthi-ke lo muntu awathi nasayigubhile le foundation, sesekashona, seyishona le foundation, and lithi iBhayibheli wase wakha i-foundation. Lokusho ukuthi wase sewakha i-foundation, lokusho ukuthi-ke manje lo mgodi lebekade sekawugubhile wabita ethi sale awukhonga. Yes, Lord. Emanti netikhukhula kwagcwala kwaphuphuma emfuleni. And lithi ngeBhayibheli kwafika isikhathi lapho khona kwaba nemfula lemangalisayo. Yes, Lord. Lithi le mvula yehla njengoba nje nakulamalanga lawa. Yes, Lord. Imvula yehla. Lithi ke iBhayibheli yase yehla ke imvula. Yes. Ah, Jesus. Yehla ngendlela lesimanga. Ah, Nkosi yami, lona wekunene lo aseyiyente kahle i-foundation yakhe, sekamise kahle isisekelo sakhe. Yes, Lord. Asephakamise izandla egameni lenkosi. Yes, Lord. Haleluya, senishiwe ivele nkulunkulu. Yes, Lord. Nanamuhla ekuseni egameni likaJesu, asenimshayeleni izandla nanamuhla egameni likaJesu, sithi ingcwele, akekho lofana nawe nkulunkulu. Ngcwele. Qhubeka egameni lenkosi. Yes, Lord. Qhubeka egameni lenkosi. Hallelujah. Kwetama kuyikhukhula lendlu kodwa ayizange inyakade. And lithi ngeBhayibheli lemvula yathi kena yini abangcwele, kwakungesiyo imvula lebeyina ngephisi, kwakuyimvula lebeyilwa ngemandla, kwakuyimvula lebeyita nema-storms along the way. And lithi because lendlu yayakhelwe esisekelweni esikahle. Ngoba yayakhele kahle la edwaleni. Hallelujah. Amen. Uthi ke lo mbhali because le ndlu bazalwane yayifoundelwe ngaphezu kwelidwala. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Kwakwenzeke njani bangcwele? Le ndlu yayakhelwe ngetulu kwelidwala. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Yayakhelwe ngetulu kwelidwala. Yes, Lord. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Amen. Uyabona makasaqala asagubha. Nabanye ngicabanga ukuthi abebendlula bahleka bathi le nkosi wente njani lapha ya kuloba beloya. Mayibongwe inkosi, yagujwa indlu yangaphela, wente njani kanti ulungiselela the right foundation. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Jesus. Lungela the right foundation. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Lungela the right foundation. Lithi ngoba yayakhele etikwelidwala. Kwathi noma lemvula yehla ina ngendlela lesimanga, kwatholakala ukuthi le ndlu bangcwele yena njani, ihleli kahle intintile kuledwala. Qhubeka egameni lenkosi. Kodwa lona lova emavi ami angawendi ufana nemuntu lowakha indlu yakhe esihlabathini. Uthi ke Jesu, lona ke lova emavi ami angabasawente njani, angabasawenta, ufanana nendoda leyathi nayakha indlu yayo yayakha etikwesihlabathi. Ngaphandle kwekubeka sisekelo. Yakha esihlabathini. Uyabona-ke lolu hlobo lolu lwemadoda lolu. Yes, Lord. Hallelujah. Lolu hlobo lolu luvamisa kuba ne-crowd yabesifazane. Yes, Lord. Hallelujah. Yeah. Livamisa kuba ne-crowd yabesifazane. Yes. Sivamisa kuba ngilo lolu hlobo lolu lolukhuluma kuqala lithi loyo wagubha ifoundation yangaphela kwento enjani, ngoba le yakhe akudingeki ilipiki esihlabathini mancane. Yes, Lord. Ufele uhlabe ngefosholo nje, ubeke ngaphandle, uhlabe ngefosholo mayibona inkosi. Uthi na uchubeka ugubha lo msele wesihlabathi, uchubeka uvuleke kahle, cha, uyaqhubeka uvaleke. Mayibonga inkosi yasezulwini. Kwafika kwankuze endala, kwahlaba kona, kwahlaba ngefosholo, kwavuleka ke foundation esihlabathini. Haleluya. Kwase kuyayakha indlu yako kwenkalakatha. Bathi nabendlula bomama, ngoba abantu besimame bazalwane bathathwa lide, bathi kuyabona ke nawe indoda lefanele ukuthi ungayisondelela bangcwele, yakhe indlu within some few days yayiceda. Kanti le ndlu lena ekugcineni kwakhona ithaba ngihlekisa. Hallelujah. Haleluya. Mayibonge, yaqhubeka egameni lenkosi. Yathi nase ishaywa ngemanti etikhukhula yasheshe yawa. Lithi ke iBhayibheli, yathi ke nayifika imvula yaseyiyana. Mayibonge inkosi yasezulwini. Le ndlu ke manje yale ndoda lena, lelithi iBhayibheli bekuyindoda lesilula, and lithi iBhayibheli yafika letikhukhula tena njani mangcwele, yayifusha yawa. Yes, Lord. Because yayakhele esisekelweni lesi-wrong. Amen. Haleluya. Amen. Na ubuka lifu laNkulunkulu lana, Jesu usinika lo mfanekiso wale ndoda lehlakaniphile yona leyenta njani, leyakha indlu yayo ethi kwelidwala. Lesekelo leso besisho, mayibonga inkosi, besisho uNkulunkulu, anguNkulunkulu nebuthathu bakhe, uNkulunkulu Babe, uNkulunkulu Jesu, naNkulunkulu Moya lwengcwele. Haleluya. Na mayibonga inkosi yasezulwini. Sathi kamhlophe phela abangcwele ukuthi isihlabathi la sitholakala khona, sitholakala kuphi? La kumele usilande, kumele usilande emandini. Haleluya. Lo mfanekiso walesihlabathi, haleluya, bewusho i-foundation, haleluya, i-foundation ya-devil. Haleluya. Mama, the sand beyimelele devil, because isihlabathi nyalo wasithola siphayileshelekile la, nize nithi hayi, sizawusikha unyaka wonke, kuthi nakufika emanti afika ithathe yonke le nduduma ahambe nayo iye Maputo. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Haleluya. So ke sinjalo sisekelo sadevil, sisisekelo lesinjani lesihamba kalula, but isekelo lesakhele edwaleni asihambi kalula. Yes, Lord. Haleluya. Yes, Lord. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Hallelujah. Aseninjani bangcwele? Asihambi kalula. That's why phela bangcwele nawulandelela lifu laNkulunkulu laphayana kuGenesis, haleluya, and lithi iBhayibheli asahamba Jakobe, mayibongwe inkosi yasezulwini, wafika endaweni thide lapho abe sewufike ulala khona. Mayibongwe inkosi yasezulwini. And lithi iBhayibheli wasuthatha litshe, sowenyanjani, sowucamela kulo. Wathi nakacamela kulo wase ubona kuleli ladi lelisuka la inhloko yakhe lihamba liyawufika kuphi bangcwele? Liyawufika emazulwini. Lokusho ukuthi bekusho ukuthi yebo Jakobe, ngiyavuma, wena umile esisekelweni lesingiso, lesisekelo lesiphethe kulesi. Ungumise kusha. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Bayibonga inkosi yasezulwini. Hallelujah. Nakathi uNkulunkulu kuMoses basahamba bantwana baka-Israyeli sebaphelelwe yini bangcwele baphelelwe ngemandi endleleni uthi ke simakathe Moses ukhalelani na uthi lalela Moses ngitawuhamba ngitawube sengithi ngaba ngembili ngitawuguquka kube sengiba yini bangcwele ngitawuguquka kube sengiba lithwala oh Nkosi yami mayibonge inkosi ngoba sewuyangishaya Moses leli litshe ulishaye mayibonge inkosi ethi abe sephume manje haleluya lokusho ukuthi Jehova abekhomba uMoses lokuthi mina Moses lana mayibonge inkosi yasezulwini ngoba uhamba nami wakheleke endaweni lekahle wakheleke endaweni lefanele that's why nawuphinde ufunda livi laNkulunkulu liteka indaba yaDavide angumfana lomncane nakade awuhlula Goliath and Goliath akamhlulanga ngathi tonke tinto but wamehlula with a stone with just only one stone nayifaka isitone sakhe wasifaka kule nto ayimane lokusho ukuthi nawuhambe noma wakheleka ku-foundation yesitone usuke wakheleke ku-foundation engiyo. Hallelujah. Amen. Bayibonga inkosi yasezulwini. Yes, Lord. Hallelujah. Foundation engiyo. Jesus. Awucethisa. Nasithandaza. Yeka kubhidlika kwayo kwaba kukhulu. Uthi ke nombhali lendlu ke lena lebeyakhiwe ngendoda bengenanhlakanipho yathi mayiwa kwaba kukhulu kwento njani mangcwele kwakwayo. Haleluya. Amen. Kwaba njani? Kwaba kukhulu kwayo. Haleluya. Ngoba yayingakakhelwa ku-foundation lengiyo. Haleluya, mayibonge inkosi yasezulwini. Yayingakahlanyeleki ku-foundation lefanele. Haleluya, mayibonge inkosi yasezulwini. Amen. Haleluya. That's why yafika la khona. Yenta njani bangcwele? La yafika lapho iwa khona. Amen. Haleluya. Yes, Lord. Sake sisaqala lo mnyaka wa-2026 uNkulunkulu ukhuluma ngale ndaba ye-foundation. Yes, Lord. Haleluya. Amen. Uyabona bangabe kunento loyiqalile Jehova wangabi foundation yayo nakanjani lento leyo endaweni enjalo egcineni itawubhidlika. Wakwaba nemholwa ungakaphathi foundation engiyo leJesu Kristu angeke ulase. Hallelujah. Amen. Nkosi yomzamo isibusise. Amen. Hallelujah. I-foundation. Ungamangali. Hallelujah. Ungamangali. Bofundisi babenkambule bathi nasebahleli laphayana emakoneni hey bomama wena ngiyakutshena wena ngabanye abantu bathi nasebahleli aba-understand ukuthi kwenzekani la Jehova la kuleli bandla leli wakha the right ufuna ulungiselele the right foundation. Yes, Lord. Uyazi abazalwane bayathanda ukuthi mangabe basendlini kaNkulunkulu bagcwale babe baningi. Yes. Uthole ukuthi kuzohamba abawu-7 Yes, Lord. ukuya ezulwini. Hallelujah. Amen. Kuhle ukuba nama-members amaningi but ube showcase lokuthi ayombona uJehova. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Awuthini makhelwane ethi la e-one mind kusakhiwa the right foundation. Yes, Lord. Yes, Lord. Batshele Yes, Lord. Kwakhiwa le njenge makhelwane ethi la one mind kusentiwa njani kusakhiwa i-right foundation. sakhiwa le. Nje makhi Makhi. La e-one mile. La e-one mile. Usakhiwa. Usakhiwa. Foundation is strong. Foundation is strong. Hallelujah. Amen. Uzobabona bazongena. Bangene baphinde baphume. Because abasibo bona. Yes, Lord. Bathi labangibona bazohlala. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. That's why mfundisi ungabo basoma abantu basomele ukuthi bayise ebandleni la ukhona khona bazakubange ne-stress. Yes, Lord. Bazalwane bane-happy sekusoma nabanye. Uyakanana sisi. Awuyabona lapha esabeni ngithi kumnandi. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Kumnandi. Hallelujah. Amen. Naye esebathiwa kumnandi. Esethi kunjani manje? Kumnandi. Yes. Athi uyafika la athole ukuthi le foundation eyakhiwako le useyi-foundation ekhalisa sibhakela yashaywa. Yes, Lord. Kunabantu labathathi noma bashaywa beme bathi ngiyathi lokuthi akheleke kuphi. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Ayibonge inkosi yasezulwini. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Sekelo lesimiso. Amen. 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 Nkosi yomsamo yasibusisa. Hallelujah. Funa silungele kuthandaza. Uyalalelwa usomandla. Hallelujah. No. Noma isimo singa uyalalelwa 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 usomandla. Hallelujah. Noma isimo singafu uyalalelwa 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 usomandla. Yebo ke noma isimo singaphume uyalalelwa yena uyalalelwa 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 kusoma. Hallelujah. Noma isimo singa uyalalelwa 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 usoma yebo noma uyathandaza manje ngamini kaJesu. Hallelujah. Singa uyalalelwa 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 yena usama yebo noma isimo singafu uyalalelwa kunathandaza nabantu nabantu lo mnyaka lona usakalile funa kuhamba naNkulunkulu funa kwakheleka kahle kulesekelo lesimiso noma isimo uyalalelwa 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 usomandla. Hallelujah. Isimo siyakunikeza namagama ngalesekhaya singa lesisekelo sona kusibati uyalalelwa yena bathe endleleni bekunokulikhulu asekutshene qhubeka ubambelele kulesisekelo ungasuki kuso kunomfuzo waso ekugcineni yebo noma isima uyalalela uyolo uyakwakheka kulesekelo ngike ngahlala kuso lesekelo ngase ngiyakhwesha indoda ngangihambela kahle kepha babe namhla sengisondzela kuwe ngithi Nkosi bambisele kulesekelo bengihlele kuso. Thina uyalalela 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 noma isimo noma isimo noma isimo uyalalela sengiyathandaza manje uyalalelwa uyalalelwa yena buso busoma siyabonga baba wethu ongcwele nanamuhla egameni likaJesu sibonga babe ukuthandwa nguwe sibonga babe ukunakekelwa nguwe Nkulunkulu onobungcwele siyabonga baba wethu ophakeme sibonga baba ukuthi lo mnyaka lona ubonile lokuthi babe sifanele kwakheleka sisekelweni sekelo babe lesikhristu sekelo babe lesilishwane moya wababe siyabonga Nkulunkulu wasezulwini wena babe longusimakade wena babe longuJehova ngiyathandaza libona abakholwayo nathi tinsika telibandla lakho Nkulunkulu lengazala babetimile baba wethu ongcwele lengingasuka esomelweni esingiyikuwe Nkulunkulu moya wababe moya waJehova Diningi babe tisekelo babe lesakhele kabuto kodwa babe siyabonga ukuthi lo mnyaka lona babe sisawuqala ubonile ukuthi babe masibuyisele esisekelweni lesingiso baba wethu phakeme Nkulunkulu libandla lakho leli wena uJehova wena ikhosi ungetulu kwabo bonke boJehova Baba siyabonga. Busisa ngamunye nangamunye Nkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Lothe babe kuba khona babe lefiki leqala emnyakeni wa-26 2026 sade yeqala ngosuku lomnyaka. Sibonga babe lokuseboleka lomshini. Sibonga babe ukuthi bavumele. Nani wamvumela Nkulunkulu. Wena wethembekile. OJehova babe wezulu akekho babe lonjengawe ludumo lonke Nkosi malube ngelwakho baba busiswe kuwe Nkulunkulu lo mnyaka lona babe usaqala baba hanjelwe kuwe nanguya Nkosi lothe babe kulalela leshumayelo Nkulunkulu wasezulwini naye isandla sakho masingamiyabaleli usakhile isinqumo babe sebuyele kufoundation ekiyo ngiyamthandazela naye uNkulunkulu makahanjelwe lezulu baba siyabonga egameni likaJesu Kristu baba siyabonga in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Asesishayele noNkulunkulu izandla. Egameni leNkosi. Haleluya. Siyambonga ke uNkulunkulu akubusise nawe.